Ama ina batalifusen ni omasi bahasa soaya taromali lo balangi si to bali berehuhu da basi malhu ande te hale moroi balura zinuna telunga fulu atelu te beretai ke I oroi ayati felendua I rugi ayati 20 arwa. Dau baso I mane taromali lo balangi. Ya aku muniha sino mangai lo balangira Yehova andre niha nitutuyu nia tanah kenia. Ifagi-fagi Yehova moroi bazorugo iila nononiha fefu. Moroi banahania ifagi-fagi idehege fefu zobanua bagulidano. Ya iya zamazoki tedera fefu si herege ni laura andre fefu. Tenga baba ato zabulu kenia menarazo basa bulu balu auri baba afahuna wa abulenia. Faya kudo baba ngorifi balu I orifi niha fa abulenia andre. Hiza hero Yehova andre bai ila zanga taufi ya iya basa natena fa ibua dadania. Baba ngefa enosora baba amate baba ngorifi ya ira na lofo banua. Ke Yehova manatena dededa fangorifida iya baba luseda. Bakania sa ay omuso dededa meno manatena ita badoinia andre ni amoni yaso yawama vai bua dedeu andre yaugo Yehova ya itere wanatena maseu irugi da datalau mengadre. Nesu no Yehova lo balangi ma no humeden dau gehema badaromali ia dae o masiga ma iranuisi fahaundra aga soaya babotohi badadema daromali me andre faabele gehikau ni amodi badai zo aya Yesu no mangadra da aga yaduhu. Amaina batalifusen yo masio bakazo aya wawai itafefu shalom. Tandre sau hagele khazo aya ba taumsoi edededa nozui ifuli falu faita no ifarugi ge kheda ngaluo malhe andre luo bawi aboy mangondrasi ya iya ba nomonia moi ita talunum botoda fa aurida to bali sumange sauri ba tasau egoi khenia fefu ngare-ngare dededa zamesana ita mehaya ia zitola manolo ya ita basamolala tededa bangabalo hadia ia soda fefu. Ira talifusan yo masio bafazo aya ia dae no te baso bagota luada da romalilo balangi ande moroi bazura zinuna telunga fulu atelu ayati felendrua irugi zidua fulu arua. Sinuna telunga fulu atelu tesura bagina te razo Davido dae te faudu bandrefi saribu irugi siwangotu enenga fulu asara fena keriso. Bagina tada alua ba ohahau dede bandrauno Israeli ma kerajaan Israel sedang mengalami masa kejayaan dan kemakmuran. Melo struktur zinuna telunga fulu atelu andre dombuan ihandregania siova nasibai ayati Sara irugi ayati Felezara manandresa babanuno bababangandre sauhagele helobalangi. Basidua ayati felendrua irugi zidua bulu arua manandresa baba abele kuaso bafa asehi dede lobalangi baniha. Moroi badae ube eto ihuhuo ande be tetenafe Yehova. Ama ina batalifusan yo masio bakazo aya molo sizura ande ya ia wamarong tede wanetena ke Yehova. Badae iduna-duna kheda bai ombaka badozi sanetena ke Yehova ba faluha ira hogu-hogu ifahogu ira Yehova. Moroi ke Yehova ba abele ba kuaso le badane be
Gofu he evoi sava abele zoroi uli dana ande ba yawa ba abele waso lo lagi moroi bada ofefu. Hizai doti sanata nakania le aifa furnia ena itolo ira ba i efa ira ba va mate. Tei huhuo ande ya da Yehova zamai gi niha sangata ufi ia. Telu falsata zinanya tau sisi badaromali ande Sara. Yehova zamai gi niha sangata ufi ia Sara khenia ba matere me ebua kuasonia. Da te zara ba ayati felendrua irugi ayati felelima. Ama ina batalifusa ni omasia bakazo aya. Hobu sindruhu nomoroi kholobalangi. Ba dozi ni hasifaduhu tede bakholobalangi. Ba faluha ira hobu. I fahubu ira lobalangi. Hadim bere mendosa hato basifahubu kholobalangi. Sindruhu basomboi ira. Andre le tebule ira. Baru hobu lobalangi. Mege kova zamahubu ya ira. Baka ba Alkitab TB2 iogna sambua libada ibane berbahagialah bangsa. Ada manufu ita. Hani hasoi sifaluka hobu badae ni fahobu lobalangi. Ira tarifusa ni omasia baka zoaya fehede dae manandesa wano ituyu ma i oniega ndauno Israeli lobalangi to bali banuandia andre iroroga irakhania lete ule ia bambaluania irauno Israeli meno ono ni omasionia ni oniagania no ibali ira tanasania andre le irai ira na atula de rasa lobalangi ba i fahubu ira lobalangi sogaunia ira ba sohe faurira. Amaina ba talifusa ni omasi ba khazo aya. Dozi sanatana khe Yehova ba i fagi inehego ira lobalangi. Le irai aifa ira fena lobalangi. Le irai aheta ira fena lobalangi. Anda le te bule ba le to bini ira fena lobalangi. Heto dora basa. Fefu di faluara. Hewa ai bazorugo solo balangi babanahania ifagi ira. Ila ba inehego ira maafefu. Me anehe sibai kolo balangi ba ila fefu ngavalo hadia ia. Hadia mbere menosi buah kuaso. Ba meno sabele ia. Ya ia zanga asogo. Ya ia zomboi. Ba moroi khania fefu ngavalo hadia ia. Amaina batalifusa. Ia goi zamazohi todo. Ba sanghendrege nilauniha. Baka batafsiran Matthew Henry banga efangotu efabulu irugi efangotu efabulu asara bada baka te ombaka wa kedeniha ave gera era fefu Yehova zamazohi babadangan dia song. Ya ia zanga asoga ni hafefu ba ibee geheha baha. Da embere ba aboto ba dadania niha meya ia zomboi ya ia zanga asoga ya ia zamazohi. Hula zamazohi tandraluo. Dozi samazohi tandraluo haniha iya. Baleto lale aboto ba dadania he evoi sabofana mesin tandraluo andre hadiam bere meya ia zamazohi. Me Yehova lobalangi zamazohi niha. Yehova lobalangi zanga asoga niha. Hiza leto la ila ahori ila zalua baniha maafefu meno ya ia zamazohi niha. Leto bini fondania. Te bai te lume fondania. Gofu he evoi sa ai ila ba anehe lobalangi me ya ia zanga asoga somboi basa mazohi niha maafefu.
Andre wala fotoi ia samaturo ba sebuah kuaso me samaturo ba alawa kuasonia moroi bangabalo hadia ia andre fefu ngabalo hadia ia bakulidano ande baya ita sinobanuania niha leto bini fenania anehe ia ba iila ila. Fausata siduang khenia soba abele dae te duna baka ba ayati fele irugi ayati felebit. Ama ina batalifusa ni omasia baka zoaya. Fefu kuaso ba fa abele bano moroi ke lobalai. Me moroi khenia kuaso ba fa abele. Andre te bai ni kule ba abele nia. Ya, kita tidak dapat mendahului kuasa Tuhan. Tebai sanggup ita wangkule fa abele lobalai hadiam ber mihaya ita andene ni a asoge bani fazuki lobalai tebai tahule ba abele nia mejawa ba abele nia abu kuasonia moroi banga bale hadia ia fefu. Menosa lawa kuaso base bua fa abele Yehova andre fefu ngabalo hadia ia basile oto bagulidande andre Andre wa iwao ai sanura sura ande ibane. Herazo abu tua sondia. Faoya zarada dunia. Ba le falu khabemona. Ya. Le falu khabemona. Gofu he evoi saba abelania. Haba oya zarada dunia. Abu ngavala jifau kania. Ba le falu kha ia bemona. Ba fa abele kudo baba suwata khania ba faya nana lobalani ya fefu ba abele da ave ku waso ni sendra raso baguli danu ande sama teru baguli danu ande bana le lobalani ba faya fefu ba abele da ama ina batalifusa ni masih ba feso aya bagi na tesena la otetena si bai kudo baba suwata andre ai wa itena wa lobalangi baza maturu irono Israeli baba ngoya ekudo madania adeni dedenia ba ibali efa abelenia fefu zisokenia andre bahkan termasuk kudo nioguna eniha baba subota berda edania wa i eroge lobalangi ba leba dedenia lobalangi iratani fuse hage kova zitola manolo basa mee faawin sinduhu lete sunda badana hadiam meya ia zoke fauri baya ia zitola wa mee fauri sinduhu baniha me ya ia ze gua kuaso bate bani sua wa abela nia yawa wa abelo Yehova lo balagi moroi bangabalo hadia ia zima so bagulidano ande fausata tedu khenia manatena ita menoya ia zofe faurida da egoi te duna baka bayati selewalu irugi ayati 22. Ama ina batalifusa ni omasiyo ba fazo aya badae baka ihogo izarazara kheda wa ifagi fefu nononiha Yehova. Ia akan mengawasi. Ia akan terus melihat gofu haniha ira. Le aifa baherenia bazangata ufia ia. Simane ama henono omasionia. Simanegoi lomalangi banononiha. Basimane sangovalu wa maigini ovalu. So baka bazura Yesaya. Faza edenga fulu arua ayat 5 daun. Si manalo balangi banononiha. Ifagi moroi banahiania. Le ay fafona duduma herania. Ibe eduma badae megesi mane ama khenono omasio. Heboy sanama khenono nia omasio. Le omasia ay fafona duduma herania. Ifagi bay herherege gofu hedoso. Basimane sangowalu o magi-magini owalu o masio dedenia le o masia ay fafona duduma hernia berme ni o masio nia tao
ira talifusan yo masi si mana ita fena Yehova lo balangi ya ita ande sino itu tuyu ba ofetaninga. Bahiza dozi sanetona fa ebua de Yehova ya noi hogo iwa bata i efa o ira baba amate i orifi ira baba ginetem bawa lofo i a asogo fefu ngabala zo una kera sehingga fefu ira lemu ambeta hadiah ia mereka akan dicukupkan. Tuhan akan memberikan yang mereka perlukan karena Yehova lo balangi no umbu orifa ba umbu hou hou tolaya sogo ba ibenaki fefu ngabala soguna bandiha sanetena faibua detenia. Irama ina batalifusan yo masyo ba aya ande ke Yehova manetena ita hadiam bereng me fangorifida ia babaluseda ia ena ba aba a ia baba aurida ba ena faluha ita vemena baba auri ande amaina batalifusan ni omasi ba fazo aya malhe ande menotarongo daromali ande data bali tetena feda Yehova lo walangi Băi, ta dana badana me fefu nga balo hadia iya baguli dana ande ba te bai I orifi ita te bai I tolo ita ha Yehova lo balangi zitola manolo ya ita sitola mangorifi ya ita sitola manga asoga fefu nga balo hadia iya zoguna kheda babi aso bamboto ande anda na badaro mali ande ira talifuso ube ena siya may dola gamarahutania ya ia da sebuah kuaso Yehova andre ya ia zamater le ai fafanania niha ifagi fagi ba herherega gofu heza andre kedia manatena ita meya ia zango rifi ia ita ia mutolo ita lo balangi badaro mali ande datalau magada Sahagele daromalima sino farangoge khema soaya no botohi badade madaromali ande bahiza dama andre tolon raaga ya aga samurudrongo taromalima Tandege ia badade mabaka balfofa bulen raaga ena eboy hasamondrongo hiza imeno marongo balete bulen raaga ma aurifaga daromali ande baba mali Yehova lo walangi to bali tetenafe khema baba aurima ande ioroida gete waara. Badoy zo aya yaga Yesu Kristo no mangada aga yaduhu. Amaina batalifuse wawai ita maafefu. Shalom. Yahobu.